kuidas lahendada nüüd Balti riikide küsimust? Väga raske öelda, sest nii nagu hakatakse seda lahendama, praegult on kõik need teised vabariigid samuti tõstnud seal ees selle küsimuse, et see võib viia siin teatud segadusele. Kellest on jutt? Mihklist. Jutt on Gorbatšovist, kellega me rääksime siin just kell 2.15 umbes, minutit 7. Ja see tõttu tähendab ka ütleb, et ootan veel, mõtleme, kuidas sellest asjast nüüd paremini välja tulla. Nüüd minu loogika ütleb järgmised asjad. Et tal on... Mida? No täpselt, ta ei võta. Me andsime talle ühe selle projekti, UKAS-i projektiga. Rääkisime seda, et vist oleks tark seda UKAS-iga teha, et kongressil tõesti on väga keeruline kahte kolmandiku kätte saada. Tema ütles, või mina veel niisugused järjelised nüüd, et temal on kõige tähtsam praegult saada seoses selle sajav leeniega normi loovad dokumentid, kas otsused või seadused või midagi taolist. Ja see tõttu ta ei hakka tõstma siin ühtegi Balti riigi tunnustamise, ega mitte ainult Balti riigi, vaid ka teiste riigi tunnustamise küsimus. Ta tunnetab, et need ei lähe läbi, need viivad selle teatud hapra tasakaaluseni ära, hakkavad kohe Gruusia, Moldavia ja veel keegi neid asju kohe paugupealt tõstma, nii nagu ta kasvõi selle püüab päevakorda panna, pluss ka UKAS-iga ma prognoosin, ma räägin nüüd enda prognoosist, kahe lähema päeva jooksul ta ei hakka seda asja lahendama, sest see jõuab nagu nii kohe siia saali ja kohe tõuseb uus torn. Viktor Palm, just praegu läks kõnetoolist tagasi oma kohale presiidiumis president Mihail Gorbatšov. Kuidas sa kommenteeriksid tema põhilisi seisukohti, mille ta välja ütles? Ma ei tea. Paha on öelda küll nii. Teine mees möödunud aasta detsembris ütles, et teda ei või milleski usaldada ja ta alati petab ja ma arvan, et kui ta täna vaitis vastupidis, siis tal oli õigus siiski möödunud aasta detsembris. Võibolla ma eksin, iga inimene võib eksida, kui mul on niisugune tunne, et Gorbatšov praegu esines nii, et vingerdada välja nendest kokkulepetest, nendest ühistest plaanidest, mis tal ütleme, ma räägin nüüd väga lihtsustatud, mis olid viimastel päevadel tal tehtud koos Jeltsiniga. Kui ma eksin, siis ma eksin veel mõnes asjas, mitte ainult selles, tähendab selles missugused ja kuidas need asjad siin olid räägitud, kuid mulle jäi niisugune mulje. See oli püüd ikkagi päästa impeeriumikeskus, tema trip. Ta teab väga hästi, mida kujutab endast kongress. Ja ka meie teame väga hästi, mida ta endast kujutab. Ta teab väga hästi, mis moodi ja kuidas töötas ülemnõukogu. Ja ka meie teame seda väga hästi. Ja ta teab väga hästi, missugune oli poliitiline juhul viimase kõige mitme aasta jooksul, mis loogikiliselt nii-öelda raudselt viis selle niinimetud Putini ja ka meie teame seda väga hästi. Ja kui nüüd jällegi tema ühineb just nendega, kes tahavad siin midagi reanimeerida, siis ma ei tea, ei jätku selle koha pealt sõnu. Ma
ma ei hakka üldse rääkima selle asja praegu eetilise moraalsest küljest, arvestades selles, kes keda päästis ja nii edasi. Teine küsimus, mis siin on igasugune niisugune tendents reanimeerimise muuta, puudutab kahjuks siiamaani ka otseselt meie huvised, leedulaste huvised, lätlase huvised, spetsiifiliselt seoses sellega, et ei ole veel liidu poolt seadusliku nii-öelda akti Balti riikide sõltumatuse tunnustamiseks. Ja on niisugune mulje, et soodsa momendi valiku ettekäände all toimub ka siin midagi niisugus järjest imelikku. No ma ei tea, ma olemuselt muidugi ma olen teine kärsitu inimene, kuigi teisest küljest aastat niisugused asju niveleerivad maha, olen küll ka vanamees selleks, aga ma julgen avaldada teatud kahtlust selles küsimuses, et kõik siin päris korras nagu ei ole. Annaks Jumal, et mäksiks. Nii et ühesõnaga, Gorbatšov tegi praegu viimase väga tõsise katse selleks, et seda Nõukogude Liitu just ikkagi enam-vähem sellise riigina, sellisel territooriumil, nagu me teda oleme seni näinud, säilitada. Mitte minna seda teed, millest ütleme, on Vene Föderatsioon, Ukraina ja paljud teised rääkinud nii-öelda konföderatsioonide. Tähendab, ta nagu varasemad kokkulepped vabariikide vahel nüüd lükkas kõrvale. No ma rääkisin sellest alguses, sellest usalduse küsimusest ja nii edasi. Ja see puudutab just seda aspekti eeskätt. Ainult ühega ma võib-olla ühega päris ei julge nõustada, et see oli viimane katse. See oli nüüd uue ajastu jaoks esimene katse selleks. Ja nii palju, kui tal neid katsed on võimalik teha, nii palju ta neid ka teeb. Lõpetuseks veel nii palju. Mul on niisugune sisetunne tekkinud, et ta siiski püüab mängida ja venitada Balti küsimuse otsustamisel vähemalt nii kaua, et see kõige soodsam hetk mööduks. Praegu on tundub siiski ikkagi meie probleemi arutamiseks meie jaoks kõige soodsam moment. No kas meie probleemi arutamiseks? Või otsuse langetamiseks? Küsimus on mitte otsuse langet, küsimus on, et kirjutada alla vastav presidendi seaduse. No, see on otsus. Ei, no see on otsus küll. Ja ma räägin seda selleks, et mitte ei oleks valesti arusaamist, et ma räägin, et on tegemist kongressotsus. Kongressil praegu saada ükskõik, mis küsimuses konstitutsioonilist kvalifitseeritud enamus näib olevat täiesti võimatu ja selles küsimuses ma arvan, et küsimus on ainult demokraatias. Ja praegu me ei oska öelda, kas ja millal ja kas üldse see UK-s Gorbatšovi allkirjaga sünnib. Ei tea, vaid praegu hakkab varsti vahe tulema, ma tahaks sinna ette. Ehk ma saan Jeltsiniga paar sõna rääkida. Lihtsalt ma enam ei orienteeru nüüd, kuidas ja mis on toimumas. Loodame, et see kohtumine toimub. Aitäh. No ei tea, kas on Aitäh.